Other way, point them. Oh yeah, then. You're welcome, team. You're welcome. My aim is true. This is when I die. What the fuck? Eller övervåningen är tagen av Symmetra. Spring inte in där, spring inte in. Oj, de har två nu. Hey, let's get on board. I need healing. Nice. Gammal favorit idag. Alltså, kom igen. Är död. Play of the game. Om det där inte blir det, då... Let's see it, play the game. Yes. Simple geometry.